Tiuv daaih duqv dien hnangv. Mbuo ndiev yietc wuov duqv dien mv baac tiuv daaih duqv camv nyei. Mbuo muoz-doic mbuo, yietc dauh mbuo naaiv oc. Zong daaih oc. Gorngv mienh maah, mienh maah. Liuz nor, mv dauh naaiv ninh se yiem naaiv, yiem njiec naaiv ninh se mv baac se weic mbuo naaiv yaac maaih weic zuqc zorng dauh. Liuz nor mbuo haaix dauh duqv buatc liuz ninh nor, mbuo mangc liuz ninh nor, mbuo haaix dauh mangc liuz nor, haaix dauh duqv kuh yiem oc. Duqv njien-youh duqv baengh orn. Yie mangc liuz ninh nor, mbuo maaih fingx maaih soqv maaih fuqv maaih loqc, liuz mbuo mangc liuz ninh nor, mbuo liuz nyei lorz duqv nyaanh camv nyei, fungx zuqc deix bun ninh oc. Gorngv maah, gorngv maah. Ih zanc gorngv, ih zanc gorngv zingh lorqc. Meih gorngv ndiev meih mbuox. Jienv norm gaengh laangz. Ok. Thank you maah. Yie gorngv deix yie naaic wuov Naaiv Wangc, yie die Zoih Wangc Yunh, la'bienh mienh oc. Liuz yie mbuo yiem naaiv nzuonx Janx-Laauv deic-bung daaih, hnangv yaac zaux maiv maaih lorqc. Gengh maaih norm biauv maaih aav ndau lo haaix zoux nyanc zoux hopv hnangv. Liuz mangc gaax mbuo ndiev njiec guoqv se dauh dauh hiuv duqv gorngv buatc duqv nyei fangx. Yie nyei mbuox heuc Yungv nyei gorx naaic yiem Bang Mbong, ninh mv haih daaih oc. Taux yie mbuo yiem nor, yie ganh yiem nor dorngx, yie mbuo ganh yiem nor dorngx liuz nor, se daaih mbuo muoz-doic ndiev njiec guoqv dauh dauh se duqv buatc ninh nyei fangx, se jangx deix yie. Yie nyei mbuox naaic yie heuc ninh Wangc wuov la'bienh mienh oc, zungv. Mbuo dauh wuov nyei die naaic heuc Zoih Wangc Yunh. Liuz hnangv nor, gorngv nzengc mbuo naaiv. Ok. Thank you, thank you. Ok, nyei nor maah. Se gorngv ninh mbuo gorngv tov lorz yie nor, tov duqv nyei. Nyei haac 412880. Liuz meih mbuo, yie gorngv deix naaiv naaic, meih mbuo zuqc siev jienv. Mbuo ndiev tov nzuonx aqv. 0085620, 20 liuz jiex daaih 8, liuz jiex daaih aengx caux 4128870. Meih mbuo ndiev tov daaih duqv nzengc aqv. Yie mbuo naaiv Janx-Lauv deic-bung nyei la'haaix nyungc yie gorngv nzengc mi'aqv. Yie mbuo longc Janx-Lauv hnangv, mbuo mv Taiv, Janx-Taiv yaac aqc duqv duqv haic. Se laengz zingh camv oc. Naaiv kaam biouv, wuov zungh, wuov zungh, jaax maaih ga'naaiv namx ndau, dingh daeng dingh daeng ndau, gongx nyei nzung. Jaax maaih, jaax maaih ga'naaiv namx. Gorngv duqv waac loh. Se duqv buatc yie mbuo, yie mbuo mbuo nzuonx daaih jangv haaix nyungc nzuonx daaih wuov, liuz daaih duqv buatc liuz yie mbuo hnangv ih zanc yie mbuo lauh haaix duqv buatc mbuo liuz ziux deix fangx, mbuo se daaih buatc se daaih baav duqv maah. Se daaih mangc mbuo yie yunh, yunh wuov yie, yie Washington, Seattle wuov, deix zungv, Washington DC, Seattle, Seattle, gorx-youz, buatc yie, yie naaic wuov naaic waac oc. Yie dauh se buatc yie jangx mbuo, yie mbuo se jangx mbuo mienh muoz doic yie, yie mbuo dauh jangx nzengc aqv. Mbuo yiem bung se ndongc zuqc ga'naaiv aqv. Nyungc se daaih mangc mbuo yie guoqv zoux aax nyungc se daaih mangc aax zinh aax nyaah se daaih mbuo ndiev deix nyei. Mbuo bung naaic nyaah naaic camv nyei. Tiuv daaih maiv maaih camv haaix oc. Yie mbuo tiuv daaih, gorngv daaih camv daaih camv nzunc tiuv daaih duqv dien hnangv. Mbuo ndiev yietc guoqv duqv dien mv baac tiuv daaih duqv camv nyei. Mbuo dauh se daaih buatc liuz mbuo muoz-doic mbuo, jiex daaih mbuo naaiv oc. Jomc daaih oc. Dorv mienh maah oc, mba'taaix mienh maah. Liuz nor, mv dauh naaiv ninh se yiem naaiv yiem njiec naaiv ninh se mv baac se weic yie naaiv laangz maaih weic zueiz zorng dauh. Liuz nor mbuo haaix dauh duqv buatc liuz ninh nor, mbuo mangc liuz ninh nor, mbuo haaix dauh mangc liuz nor haaix dauh duqv kuh yiem oc. Yie mangc liuz ninh nor mbuo maaih fingx maaih soqv maaih fuqv maaih loqc, dingc hnoi mbuo mangc liuz ninh nor mbuo deix nyungc lorz duqv nyaanh camv nyei, fungx deix bun ninh longc. Gorngv maah, gorngv maah. Ih zanc gorngv, ih zanc gorngv zingh lorqc. Mbuo longc haaix dauh mbuo ndaangc oc, yie caux nyei Meih gorngv jienv meih mbuox. Jienv norm gaengh laangz. Mienh aac, ninh mbuo caux yie mbuo daaih doz, yie mbuo caux mbuo daaih doz. Yie mborqc, yie mborqc, song laangz. Haaix dauh ndiev yietc guoqv dauh mangc gaax buatc mbuo ziex duqv mbuo se. Nzoih za'naaiv janx laaix janx hoic daaih za'naaiv gapv zunv yie mbuo daaih doh naanc lorqc daaih daaih doh naanc daaih. Yie mbuo naaic nyei bung daaih maiv haih lorz sin, maiv haih lorz nyaanh, maiv haih mingh taux wuov. Ok. Bung daaih taux yie mbuo nziaauc, taux yie mbuo mangc, mangc yie mbuo nyei jomc kuv ga'naanh nyei jauv nor, taux naaiv daaih ziux fangx hnangv nor, mbuo yiem guoqv mienh nyei daaih ziux nyei maaih deix yaac hiuv yaac mv haih gorngv, yaac haih gorngv nyei, gorngv dingh huin waac ih zanc dingh huin naaiv. Thank you maah. Yie gorngv deix yie naaic wuov Naaiv Wangc nyei die Zai Wangc Njunh, la'bienh mienh oc. Liuz yie mbuo yiem naaiv nzuonx jiex naaiv deic-bung daaih hnangv weic daaih maiv maaih lorqc. Gengh maaih norm biauv maaih aqc ndau lo haaix zoux nyanc zoux hopv hnangv. Liuz mangc gaax mbuo ndiev njiec guoqv se dauh dauh hiuv duqv gorngv buatc duqv nyei fangx. Yie nyei mbuox heuc Liuz nyei gorx naaic yiem Bang Mbong, ninh mv haih daaih oc. Caux yie mbuo yiem nor, liuz ganh yiem naaiv dorngx, yiem ganh yiem naaiv dorngx liuz nor, se daaih mbuo muoz-doic ndiev njiec guoqv dauh dauh se duqv buatc ninh nyei fangx, se jangx deix yie. Yie nyei mbuox naaic yie heuc naaiv Wangc wuov la'bienh mienh oc, zungv mbuo daaih wuov nyei die naaic heuc Zai Wangc Njunh. Liuz hnangv nor, gorngv nzengc mbuo naaiv. Ok. Thank you, thank you. Liuz se daaih jangx deix yie mbuo. Ok, nyei nor maah. Mbuo njaaux doic se zeiz haaix nyungc se zeiz lorqc. Da'faanh mingh taux ndiev, se gorngv ninh mbuo gorngv to lorz yie nor, to duqv nyei. Nyei haac 412880. Liuz meih mbuo, yie gorngv deix naaiv naaic, meih mbuo zuqc fiev jienv. Mbuo ndiev to nzuonx aqv. 0085620. 20 liuz jiex daaih baeqc, liuz jiex daaih taux 412880. Meih mbuo ndiev to daaih duqv nzengc aqv. Yie mbuo naaiv Janx-Laauv deic-bung nyei la'haaix nyei yie gorngv nzengc aqv. Yie mbuo longc longc Janx-Laauv hnangv, mbuo mv longc Janx-Taiv, Janx-Taiv yaac aqc duqv tov haic. Se laengz zingh camv oc. Maaih kamx biouv, maaih kamx biouv, guaax maaih biouv nyei oc. Biouv ndiux nzoih daaih guaax. Maaih kamx. Biouv ndiux jienv daaih guaax, mv baac gaeqv mv taux nyanc aqv. Gaeqv mv taux nyanc, oix nyanc nyei mv baac gaeqv mv taux. Naaiv wangc nyei biauv. Naaiv zungv maiv kamx biouv yiem naaiv wangc nyei gaengh ndaangc, biauv hlen. Naaiv ninh nyei dorngx. Norm ninh zouv hnaangx nyanc nyei biauv mv qongx naaiv. Maaih aengx dangh ninh nyei biauv gaengh ndaangc naaiv. Aengx dangh naaiv ga'nyiec maengx. Aengx jienv njiec naaiv maengx bung. Mv norm bieqc gu'nyuoz ting nyei gaengh ndaangc. Zouv hopv yie, hopv yie nziaauc dorngx. Daaih nor lorqc, haaix dauh daaih nor. Ninh gaengh ndaangc mv baac yaauc lorqc, kuh nziaauc nyei. Daaih dongh loz-hnoi lorqc. Daaih dongh loz-hnoi. Ziux deix naaiv ziux biouv, ninh hnaengx hnaengx naaiv. Wuov zungh, wuov zungh. Jaax maaih ga'naaiv namx ndau, dingh daeng dingh daeng ndau, gongx jienv nzung nyei. Jaax maaih ga'naaiv namx. Gorngv duqv waac loh. Gangh zoux dangh meih, dangh buo hnyouv daaih nyanc daaih nor ninh mangc. Mangc hnyouv mun haic. Orv, maaih sie hlo, maaih weiv aqv. Weiv aqv, maaih loh, i dauh weiv loh. Gorngv nyei meih nyei mbuox dangh nzuonx mingh bungx mienh hiuv. Naaiv norm gengx laangz mienh heuc Laiv Nquenc, zinh ndaangc yiem Naamh Mbeix Sorng i dorn-maac wuov. Saeng-Nquenc Cing nyei naamh nyouz nor. Jueiv, mbuo zinh ndaangc yiem Naamh Mbeix Sorng wuov. Baac liuz nor hiuv aqv. Ndau wuov nyei Nginv Luangh mbuo, Loz Luangh mbuo, Saan Luangh mbuo yaac hiuv. M'buoqv naaic, mbuo juangc laangz mienh se camv nyei, mv zeiz gorngv zoqc oc. Naaiv ninh mbuo gaeqv duqv ninh nziaaux faan daaih yiem naaiv nyei mborqv liuz yiem naaiv maeqv. Ninh gengh ndaangc yaac yaauc nyei lorqc. Mbuo daaih nor lorqc, zinh ndaangc haaix dauh daaih nor, yie nzuonx daaih daaih nor. Baac ninh weih njien-youh deix jueiv maaih camv nyei, guaax fun yaac maaih. Zingh heix, zingh heix ganh nor corc maaic gong bietv duqv dauh auv, maaic duqv dauh auv daaih taux ndiev bun mienh mi'aqv. Ih ganh zungv maiv yietc dauh, zungv lorz mv duqv oc. Ok. Ok. Yie yietc zungv hmuangv doic yiem zunv nyei. Ok. Ninh guaax maaih, ninh fun yaac maaih, ninh sieqv faix yaac maaih. Yie bung daic mingh. Yie aengx deix naaiv jauv-kuv mv bung, jauv-taux mv bung, mingh ziux jienv wuov biauv la'haaix. Ih zanc mv bung naaiv ziux bieqc se wuov mbuo jauv-taux bieqc gaengh wuov. Gaengh wuov. Yaauc nyei, yaauc nyei. Yaauc nyei oc. Naaiv guaax gomv nyangh tiex ga'hlen aqv, weih daqv. Duqv ndongc naaiv yiem mbuo daaih dauh dangh mbuo. Haaix dauh fih hnangv nyei. Mbuo duqv ndongc naaiv yiem jienv mbaeqc jienv daqv laangh nyei, maaih deix nziaaux bieqc nyei. Yie zungv liemh maiv maaih biauv. Biauv mv maaih, auv yaac mv maaih, yietc nyungc mv maaih. Daaih maiv dauh oix mbuo ba'laqc. Lauh deix mangc gaax. Lorz daaih oix zuqc liemh yie liuc leiz, liemh yie goux aqv. Ziux njiec ndiev maengx nyei horngc naamh, ziux njiec ndiev biauv-ndiev maengx, bui ga'naaiv dorngx, maaih norm ziu. Mbuo yiem nyeic guoqv mienh naaic, mbuo yiem bung naaic bung nzengc, taux yie mbuo yaauc nyei, yaauc nyei laangh nyei. Ndiev maengx wuov, ndiev maengx wuov norm ziu, norm ziu ndiangx-guaa lo haaix, jiex mv bung ziux, jiex naaiv biauv-hlen mingh. Nyei biauv yaauc nyei, laangh nyei yaac saa nyei, mv maac leih nyei wuov leih doic go deix nyei. Hnangv nor nor mbuo yaac mv nangc Mv nangc ni baatv mienh nor mbuo gauh kuh yiem deix. Mv deix maaih zungh o ndau nyei. Maiv baauh oc. Maiv baauh. Maiv baauh naaic mbuo mienh waac mv maaih naaiv, zuotc jien waac. Mbuo daaih caux jangx gorngv hnangv mbuo mv maaih mbuo nyei waac. Jiex mingh maengx maaih norm ziu. Norm ziu maiv mong, maiv mong naaic, maiv mong naaic mbuo mienh waac mv maaih, zuotc jien waac gorngv nzengc hnangv lorqc mbuo naaic. Ziu jiex naaiv maaih norm liuh nor, ziu jiex huaav maaih. Yiem mbuo nyei nyeic guoqv naaic mv baac ih zanc naaiv zinh ndaangc loz-hnoi daaih fih hnangv lorqc, ih zanc mbuo cuotv nyeic guoqv naaic mbuo duqv njien-youh mi'aqv. Yie naaiv mbatc norqv dorngx ih zanc naaiv baauv naaic ninh daaih ziux naaiv yiem mbatc norqv naaiv daaih beiv taux loz-hnoi mbuo yiem nyeic guoqv maah. Liuz naaiv ih zanc naaiv yiem norm ziu biouv ndiev jienv huaav nyei ziu ndiangx wuov. Yiem bung kouv ndongc haaix ih zanc baauv ninh ziux naaic duqv ging aqv. Jauv-kuv wuov maaih maiv baauh nyei. Ziux laengz nyei faaux jienv naaiv. O, ih zanc naaiv baauv ninh ziux daaih hnangv loz-hnoi lorqc. Yie mbuo yiem naaiv deic-bung naaic kouv daaih hnangv loz-hnoi nor nyei. Ninh ziux nzuonx taux nyeic guoqv bun naaiv. O, lauh haic mv buatc aqv. Ih hnoi cuotv buangh zuqc gorngv hnangv mbeix mbeix nor. Việt Nam mienh gorngv buangh zuqc hnangv mbeix mbeix nor wuov. Ih hnoi naaiv gengh hnangv nor. Ziex ninh ziex fuix mv buatc doic aqv. O, leih deic-bung mingh gengh lauh aqv nyei. Ndau naaiv njimv zueiz fai mv zeiz? Njimv zueiz oc, naaiv njimv zueiz. Naaiv yie zuangx buangv naaiv, biaa hleix naaiv yie zuangx buangv nzengc njimv zueiz naaiv, ih zanc naaiv weic naaiv dangh nqaaix naaiv njimv zueiz ndau wuov, laangc ga'naaiv ga'menc naaiv. Njimv zueiz lo haaix cuotv maaih maaih mong mong ndiangx, ziux faaux biauv-menc maengx aqv. Yie naaic Saeng-Guenc Cing nyei dorn. Liuz nor mbuo yiem nyeic guoqv naaic yietc zungv mienh muoz gorngv dauh dauh hiuv duqv yie naaic Saeng-Guenc Cing Lai Nquenc nyei, Saeng-Guenc Cing nyei dorn lorqc, yie Lai Nquenc. Liuz nor mbuo yiem nyeic guoqv mienh muoz dauh dauh gorngv nyei mangc gaax nyei jaa-dingh nyei biauv kouv lorqc. Yie mbuo yiem Janx-Lauv Sung naaic kouv, cingx kouv nyei, gorngv nyei hnaangx se mbuo ganh zoux duqv. Ih zanc wuov njien-youh camv gaax, gomv nyaanh tiex nor maiv njiec mbiungc aqv. Zinh ndaangc norm gaeqv norm nor gauh kouv. Daaih guaih doh yietc hnoi doh jiex jiex duqv jiex yietc hnoi hnangv, zinh nyaanh jauv daaih gengh maiv maaih norm loc daaih. Mbuo zinh nyaanh jauv daaih hnoi daaih zuqc mingh maaic gong hnangv. Hnaangx se mbuo daaih zoux duqv gaux nyanc lorqc. Hnaangx se mbuo maaih linh maaih deix. Ziux faaux ndau domh dieh nyei dorngx wuov, nor domh TV deix dorngx zanc, guinh jienv guinh jienv faaux naaiv, aengx waengh jienv faaux naaiv, cuotv maengx ziqc zuonx mv bung. Ziux naaiv gu'nyuoz maengx mv baac waengh jienv faaux. Ih hnangv maengx naaiv. Naaiv dorngx yaauc, o, biauv-deic yaac saa saa nor kuh yiem nyei. Ziux faaux zouv nyanc dorngx wuov cing-dangx wuov bung. Cing-dangx wuov. Baac deix lov huaang loh zuov jienv ndau ga'nyiec. Yie ga'naaiv ziux nyei biauv, buangh zuqc ninh nyei gorngv camv zuqc naaiv daaih ziux nyei biauv, jienv nzuonx ninh bun doic mangc. Mbuo yiem norm gengx laangz mienh hiuv duqv doic nor buatc naaiv nor, hiuv aqv. Naaiv ziux cuotv ga'nyiec daaih. Wuov, ninh laangh mbuo hopv ndie nyei. Maaih gengx laangz maaih, daaih gengx laangz zaaix yiem loz-mienh naaiv daaih maaih lorqc, wuov ndau nyei. Nyei naaiv fuqv mbuo, gauv fuqv mbuo guoqv. Naaiv ziux, ziux njiec ninh mbuo sipung, sipung wuov zouv nyanc nyei, wuov nzaaux hnaangx yienv nyei dorngx, corc nyaah nyei dorngx, nzamc hmien nyei dorngx, zaangh wuom nyei dorngx wuov. Ziux njiec naaiv, waengh njiec naaiv, camv-buoqv ndiev mv bung maaih wuov hnaangx-dieh. Hnaangx-dieh wuov mbenc hnaangx nyanc nyei dorngx. Yie mbuo yiem naaiv laanh daaih, beiv taux hnangv loz-hnoi mbuo yiem naaiv Janx-Laauv Bung lorqc, yie mbuo naaiv jomc mienh benx wuov deix naaiv daaih, Maaih njien-youh lorqc, yie wuov naaiv jomc daaih hnangv loz-hnoi yie naaiv Janx-Laauv bung, naaiv, Janx-Laauv bung daaih hnangv nor. Naaiv guaax corc se ninh piqv ndiangx daaih, jienv guaax zoux nzueic jouv haaix, buoz baengx haaix. Yaac ziux caamx aqv, guinh gormx aqv. Taux wuov domh gaengh ndaangc aqv. Domh gaengh ndaangc mbuo caangv wuov cuotv wuov dauh gaengh wuov. Gaax biauv-ndiev norm ziqc biouv caangv gaax naaiv meih nyei haah? O, ninh nyei norm ziu hiaangx gorx, norm ziqc biouv yaac maaih nyanc youz aqv. Daaih ninh nyanc youz aqv. O, ninh nyei norm ziu bom hiaangx gorx, ndau yaac jangv. Hingh nzuonx nzuonx yie ziux deix naaiv norm ziu biouv. Wuov hnangv maengx mbaaix, hnangv maengx ndoqc hlen. Ziux nzuonx wuov ngaanc. Mangc gaax norm ziu dorngc. Norm ziu dorngc ndiux jienv duqv maengx hnaeng hnaeng. Norm ziu biouv yaac maaih. Maiv zeiz sic aqv. Ziux deix ong-mbuoqc zou mbuo ndiev ziux deix bun norm mangc gaax. Ninh mbuo zoux ndeic duqv nyaanh nyei, ninh mbuo zoux ndeic duqv nyaanh nyei lorqc. Waac gorngv zienx nyei se nzengc njiec mbu'naaiv. Naaiv Gauv Wangc nyei gaengh ndaangc oc. O, Naaiv Wangc nyei gaengh ndaangc oc. Gauv Wangc aqv, hnangv baac geh jienv duqv zipc njiec ndiev mi'aqv, mbaan mbuov nyei. Hnangv ndorm baac Gauv Wangc nyei gaengh ndaangc oc. O, Naaiv Wangc nyei gaengh ndaangc oc. Gauv Wangc aqv, hnangv baac geh jienv duqv zipc njiec ndiev mi'aqv, mbaan mbuov nyei. Hnangv ndorm baac yie bung bueix yie yaang deix baac mingh mi'aqv. Mi'aqv maah. Ok. Jangx nyei lorqc. Daaih nor lorqc. Naaiv Wangc nyei weiv mbuo yaac yiem naaiv. Ninh nyei sieqv yiem naaiv, ninh maa yiem naaiv, ninh nyei sieqv dorn yaac yiem naaiv. Maaih dauh ninh mbuo nyei muoz-doic zatv-zeqv yaac yiem naaiv. Lu-si a'jang ninh auv, a'jang ninh auv caux ninh cuotv yaac maaih ndau gorngv waac ninh ziex. Hitv deix naaiv ninh mingh lorz dorn naaiv nor gorngv. Hitv deix naaiv ninh mingh lorz sieqv naaiv gorngv. Dauh naaiv ninh nyouz. Meih duqv guangc ninh mbuo, meih duqv guangc ninh mbuo, ninh mbuo mv guangc meih lorqc. Dauh naaiv, dauh naaiv meih mv guangc. Ok. Ong Wuonh, Ong Wuonh yaac maiv yiem biauv. Ong Wuonh yaac maiv yiem biauv. Mingh norm ziuh lomc mi'aqv, gan janx zoux gong mi'aqv. Naaiv gorngv hnyouv mi'aqv, mv nangc hiuv gorngv Mbuonx Dong maa norm mienh gauh hiuv. Mbuonx Dong naaic haaix dauh hiuv. Ninh sieqv mingh wuov Auckland wuov, zoux auv wuov. Buatc hnoi ninh wuov lutv zong zuqc daic mingh wuov. Ziux daaih fangx oc, ziux deix meih fangx. Deix mienh naaiv zungv maaih siouc nyuonh nyei. Maaih dorngx, maaih dorngx zueiz fai? Hengx hengx jai baac daaih ngaengc deix. Baac ninh nanv jienv jai wuov, ninh hiaangx jai, hiaangx lauh aqv lorqc. Ninh hnangv daaih zouv nor gorngv. Ninh yiem naaiv ndiev norm ziuh lomc, hiaangx jai, caengx mor ndau wuov, saan dorc ndau wuov. Ninh yiem naaiv, ninh yiem naaiv butv douz daaih yiem naaiv hiaangx. Aav dangh yie daaih bun deix nyaanh ninh maaiz diuv hopv. Yie ziux dangh ninh fangx. Ninh yiem naaiv hiaangx jai, gauv wangc nyei youz, naaic wangc nyei youz wuov. Naaic wangc benx youz nor. Ninh wangc benx youz. Ninh domh gorx. Naaiv ndiev wuov, ninh nyei muoc ndiev, Maux Setc wuov, Lai Wangc nyei nauz. Lai Wangc naaic zoux zuqc muoc mi'aqv oc. Ninh heuc Lai Wangc zoux dorc. Lai Wangc zoux dorc, ninh zoux nauz. Ninh yiem naaiv hiaangx jai, zaangc wuom daaih naaiv, ninh nyei tongv, ninh nyei caengx mor, mor haaix, yiem naaiv norm ziuh lomc, hiaangx jai. Ninh nyei saan jorc daaih nzaaux ninh yiem naaiv, hnyouv wuom daaih yiem naaiv hiaangx jai hiaangx ziangx, lauh ninh zouv loh. Naaiv se gorngv deix nzengc jiex naaiv yiem ndiev, biauv-ndiev norm ziuh lomc naaiv. Ndiev maengx biauv-ndiev. Naaiv yiem wuov Aa Lungh Saan wuov, ninh mbuo yiem sunx nzuonx daaih. Hungh Wuonh mbuo yaac yiem naaiv, Naaiv Wangc mbuo, mbuo baac yiem sunx nzuonx daaih mienh yiem naaiv camv buonc nyei lorqc. Yie ziux deix naaiv norm ziuh caux jienv hlauv. Yiem naaiv biauv-ndiev maengx. Ih zanc norm naaiv Ong Wuonh mbuo nyei biauv. Ong Wuonh mbuo nyei biauv oc. Yie ziux deix daaih nor. Yie ziux deix daaih nor. Ziux deix daaih Ong Wuonh nyei biauv. Mangc gomv gorngv mbuangz, gomv yangh tiex. Norm zouv nyanc nyei dorngx. Ih zanc naaiv mienh zoux biauv zoux daaih zouv nyanc gauh maaih norm biauv. Zouv nyanc yietc norm, horngc naamh yietc norm, bueix nyei ganh ceix maaih yietc norm. Naaiv Ong Wuonh mbuo nyei, yiem mv deix dorngx oc. Naaiv ninh mbuo nitv jienv Naaiv Wangc mbuo nyei mv go. Biauv hnangv nor. Ninh dorn, Ong Wuonh nyei dorn heuc Ong Mborn Dong nor wuov, ninh maa mbuo nyei biauv. Oc, duqv. Lungh Saan nyei ndoqc hlen, Lungh Saan ndoqv, naaiv ndoqv gu'nyuoz, maaih wuom. Naaiv ndoqv gu'nyuoz la'bieiv cou nyei. Waac zungv naaiv ninh gorngv maiv morng nor, nqoi biangh daaih. Nyanc gaam nyei nor, hieh maiv morng. nziex mau mau, yiem naaiv ndoqc hlen ndiangx yiem guaav, nziex mau mau. Biouv ziangh daaih ndortv njiec ndoqv yangh nzengc. Fu'jueiv naaiv qaqv daaih nzaaux nyanc nor lorqc hnangv nor nor. Gaam gau kuv gau nor oc. Njormh ngaanh hnangv. Maaih orv. Ndoqc hlen. Mv maaih buo maaih i diuh daaux. Wuov, naaiv ninh ziangh torngx biouv mi'aqv, ninh maiv haih ziangh aqv, daic aqv, naaiv ninh nqaai aqv. Daaux ndiangx. Maaih i diuh daaux. Naaiv ninh lueic aqv lorqc. Ninh ziangh liuz biouv ninh lueic aqv. Ziangh deix naaiv normh ziu, naaiv normh ziu, maaih normh ziu dorngc, maaih ndiangx-guaa nyei. Ziux deix jiex maengx. Ziux faaux maengx nor maaih, ov, jiex wuov naaic dongh baengh ndiangx beiv. Norm yaangh deix yaangh pla. Ziux deix naaiv ndoqc hlen. Naaiv jiex jienv ndaangc maah. Ziux deix naaiv ndoqc hlen, se maaih deix hlauv nor faix nyei, faaux cunx. Morng morng ndiangx, zuqc aax morng ndiangx, mv zungh morng ndiangx. Ziux deix naaiv laangz norm ziux biouv deix maaih zungh ziux biouv, biouv torqv. Zungh, ziux dangh mv zungh zong. Zong, caux, deix maaih morng morng ndiangx, deix maaih hlauv, maaih hlauv. Gan naaiv mbuo heuc jienv, heuc gan naaiv heuc jienv yie mbuo ndau maaz aapv daaih ndau hiaangv daaih ndau nyanc. Dorn jienv ninh mbuo faaux dieh heuc jienv. Haaix ndau maaih aqv. Diuh ndiangx ndiangx-normh siqv nyei. Diuh ndiangx ndiangx-normh siqv nyei, nzueic nyei oc. Ziux deix naaiv ndiangx-normh. Ndiangx-normh. Ziux deix guaax guaax ndiangx-dueiv. Mangc baauh. Maaih baauh maaih biouv nyei. Maaih baauh guangc maaih biouv nyei. Hengx hengx jai baac daaih ngaengc deix. Waac ninh nanv jienv jai waac ninh hiaang jai, hiaang lauh aqv lorqc. Daaih ninh hnangv daaih zouv nor gorngv. Ninh yiem naaiv ndiev norm ziuh lomc, hiaang jai, caux mor ndau wuov, saam jorc ndau wuov. Ninh yiem naaiv, ninh yiem naaiv butv douz daaih yiem naaiv hiaang. Aav dangh yie daaih bun deix nyaanh ninh maaiz diuv hopv. Yie ziux dangh ninh fangx. Ninh yiem naaiv hiaang jai, gauv wangc nyei youz, naaic wangc nyei youz wuov. Naaic wangc benx youz nor. Luc wangc benx youz. Ninh domh gorx. Naaiv ndiev wuov, ninh nyei muoc ndiev, Mor Setc wuov, Lai Wangc nyei nauz. Lai Wangc naaic zoux zuqc muoc mi'aqv orqc. Ninh heuc Lai Wangc zoux dorc. Lai Wangc zoux dorc, ninh zoux nauz. Ninh yiem naaiv hliangv jai, zaangc wuom daaih naaiv, ninh nyei tongv, ninh nyei caeng mor, wuov haaix, yiem naaiv norm ziuh lomc, hliangv jai. Ninh nyei saam jorc daaih nzaaux ninh yiem naaiv, hnyouv wuom daaih yiem naaiv hliangv jai hliangv ziangx, lauh ninh zouv loh. Se gorngv deix nzengc njiec naaiv yiem ndiev, biauv-ndiev norm ziuh lomc naaiv. Ndiev maengx biauv-ndiev. Naaiv yiem wuov Lungh Saan wuov, ninh mbuo yiem sunx nzuonx daaih. Ong Wuonh mbuo yaac yiem naaiv, Naaiv Wangc mbuo, yiem sunx nzuonx daaih nyei mienh yiem naaiv camv-buonc nyei lorqc. Yie ziux deix naaiv norm ziuh caux jienv hlauv yiem naaiv biauv-ndiev maengx. Ih zanc norm naaiv Ong Wuonh mbuo nyei biauv, Ong Wuonh mbuo nyei biauv oc. Yie ziux deix daaih nor, ziux deix daaih Ong Wuonh nyei biauv. Guangc gomv gorngv mbuangz, ndiev gomv yangh tiex. Norm zouv nyanc nyei dorngx. Ih zanc naaiv mienh zoux biauv zoux daaih zouv nyanc gaax maaih norm biauv. Zouv nyanc yietc norm, horngc naamh yietc norm, bueix nyei ganh ca'lengc maaih yietc norm. Naaiv Ong Wuonh mbuo nyei, yiem mv deix dorngx oc. Naaiv ninh mbuo nitv jienv naaiv wangc mbuo nyei mv go. Biauv hnangv nor. Ninh dorn, ong wuov nyei dorn heuc ong Mbaanh Dong nor wuov. Naaiv ninh maa mbuo nyei biauv. Oc, duqv. Ninh hnaengx hnaengx naaiv. Buo zungh, buo zungh. Jaax maaih ga'naaiv namx ndau, dingv daeng dingv daeng ndau, gongx jienv nzung nyei. Jaax maaih ga'naaiv namx. Zanc gorngv duqv waac loh. Ndiev biauv-ndiev norm zorng nor, baav hau nor. Ndiev maaih gemh nyei naaiv. Biauv-ndiev maengx mbenc lamz camv nyei. Biauv-hlen biauv-ndiev, ziux jienv naaiv. Zorqv nyaanh baeqv. Waac bun nyaanh ninh nanv jienv wuov. 2000 oc, i kuaaiv oc. Naaiv, gorngv wuov, cengx fin mbuo, naaic fin mbuo, caux jienv ninh nyei maa mbuo, yie ih zanc yie taux naaiv hoc maiv keix daaih, wuov yie heuc ninh daaih buangh yie nziaauc. Wuov nyaanh yie, ninh gorngv taux mbuo gorngv heuc yie maaih cuotv duqv daaih bun yietc 2000 ninh nor, ih zanc yie se bun 2000 nyaanh ninh aqv, ninh nanv jienv nyei, ninh nyei guaax maiv nangc longx, oix zuqc mingh morz nor, Yie se daaih gorngv taux ninh se bun yie cin nyaanh ninh mi'aqv, yie ziouc jienv fim nyei, mbuo yaac zorqv duqv buatc nyei. Aa liuz aqv, yiem wuov nyei ninh daaih nziaauc yie i nzunc mi'aqv. Liuz ninh ih ndorm a'hneiv taux naaiv daaih, nduov hnoi yie, ninh tengx dorh fim mingh copy, yie se laengz zingh ninh camv. Zorqv deix ninh fangx jienv naaiv nzunc bun mbuo mangc. Nyaanh mi'aqv nanv jienv nyei. Yie se daaih nor gorngv nzengc jiex mbuo naaiv. Maaih dieh yiem naaiv, la'hec laangz. Maaih hnaangx dieh. I norm, i norm nor longc 1000 naaiv, i norm nor longc 1000 ndorn naaiv. 1000 baht naaiv, Janx-Taiv nyaanh naaiv. 10 baht เหรอ ไป 10 baht เหรอ ค่อยไม่มีเงินนะ Ziux dangh diuh daaux. Naaiv yiem hoic maiv keix, yiem Longh Saan ga'hlen, ndoqv yiem Longh Saan. Dieh yiem naaiv, la'hec laangz. Maaih hnaangx dieh. I norm, i norm nor longc 1000 naaiv, i norm nor longc 1000 ndorn naaiv. 1000 baht naaiv, Janx-Taiv nyaanh naaiv. ไป 10 baht เหรอ ไป 10 baht เหรอ ค่อยไม่มีเงินนะ Zorqv nyaanh baeqv. Waac yie bun nyaanh ninh nanv jienv wuov. 2000 oc, i kuaaiv oc. Naaiv, gorngv wuov, cengx fin mbuo, naaic fin mbuo, caux jienv ninh maa mbuo, yie ih zanc yie taux naaiv hoc maiv keix daaih, wuov yie heuc ninh daaih buangh yie nziaauc. Wuov nyaanh yie, ninh gorngv taux mbuo gorngv heuc yie maaih cuotv duqv daaih bun yietc i cin ninh nor, ih zanc yie se bun 2000 nyaanh ninh aqv, ninh nanv jienv nyei, ninh guaax maiv nangc longx, oix zuqc mingh, oix zuqc mingh morz nor. Yie se daaih gorngv taux ninh se bun 2000 nyaanh ninh mi'aqv, yie ziouc jienv fim nyei, mbuo yaac zorqv duqv buatc nyei. Aa liuz aqv, yiem wuov nyei ninh daaih nziaauc yie i nzunc mi'aqv. Liuz ninh ih ndorm a'hneiv taux naaiv daaih, nduov hnoi yie, ninh tengx dorh fim mingh copy, yie se laengz zingh ninh camv. Zorqv deix ninh fangx jienv naaiv nzunc bun mbuo mangc. Nyaanh mi'aqv nanv jienv nyei. Yie se daaih nor gorngv nzengc jiex mbuo naaiv. Maaih dieh yiem naaiv, la'hec laangz. Maaih hnaangx dieh. I norm, i norm nor longc 1000 naaiv, i norm nor longc 1000 ndorn naaiv. 1000 baht naaiv, Janx-Taiv nyaanh naaiv. ไป 10 baht เหรอ ไป 10 baht เหรอ ค่อยไม่มีเงินนะ Ziux dangh diuh daaux. Naaiv yiem hoic maiv keix, yiem Longh Saan ga'hlen, ndoqv yiem Longh Saan. Ih zanc mbuo daaih taux Longh Saan nor, daaih jiex ndau laangh hlen, ziux deix daaux. Mv faatv naaiv. Zorh linh nyei youz nyei biauv-hlen nor. Saan Linh nyei biauv-hlen. Saan Linh caux yiem nyei aqv. Zorh linh nyei youz aqv. Ziux deix naaiv Longh Saan nyei ndoqv hlen, Longh Saan ndoqv, naaiv ndoqv gu'nyuoz, maaih wuom hlo. Naaiv ndoqv gu'nyuoz la'bieiv cou nyei.